Bu, ada ilmunya, ada pamakaiannya. Nah, kalau ilmu ini, Pak ai, jangan tersinggung. Di mana-mana kita bisa mencari ilmu. Bujuran sini majlis, sini majlis, buka YouTube ada banyak macam. Cuma pasan orang bahari jangan bertahan di ilmu. Kalau kita bertahan di ilmu, sombong kena jadinya. Masa orang beilmu sombong? Sama iblis ngarannya. Kan kita ini wala alimun, sudah ada dalil nih, wala alimun, wala hayun. Nah, makanya jangan bertahan di ilmu. Bertahan di pamakaian bujuran, nah paling nyaman di pamakaian nih. Rasulullah tuh di pamakaian ja. Nah, makanya saking tawaduknya Rasulullah bertahan di pamakaian. Nah, jadi Pak Bu, insya Allah malam ini kita membicarakan tentang sabdanya Rasulullah. Walaupun jar ulun sering pian baca ini, cuma ini mengingatkan untuk kita nang baru. Nah, kita kan ngaran di majlis ini Pak Bu ada nang lawas, alhamdulillah. Maasah berarti nang lawas tu kan maingat-ingat. Ada nang baru, ada nang setengah. Jadi kita Pak Bu kada kawa jadi majlisnya unggat tarus, artinya naik terus ke atas, ganang nah hanyar. Banyak nah hanyar ni cidra belajar. Ya belajar langsung sikat atas, kada paham sidin nan. Salah gurunya kira nih. Paham ja sudah orang banyak nih kan, kita main atas, main tengah, main bawah. Ya dah maliputi lah nang paling nyaman. Maliputi. Jadi nang lawas taasa, oh ilah kan tinggal maihakan ja nang lawas nih. Nah, tu. Nah, jadi kita Bu insya Allah membicarakan tentang hadis qudsi, la yasihus salata illa bimaqrifatillah. Ini lain makbut, lainnya ada jua nang terbuat makrifatil makbut, ada jua hadisnya tu kan, ada ini la yasihus salata illa bimaqrifatillah. Tidak sah salat, dimaksud salat di sini Pak Bu, syahadatnya pun kada sah, salat apalagi salatnya, apalagi zakatnya, apalagi apa yang terakhir hajinya. Ini yang dimaksud sini. La yasihu, tidak sah salat seseorang. Memang kalau diartikan secara mufrad, nah, ini kita artikan secara jamak, tidak sah salat seseorang kecuali makrifat kepada aku, kata Allah. Maksud makrifat di sini Pak Bu mengenal Tuhan yang kita miliki. Ayo ja kita bahasa bawah dulu. Memang Pak Bu ulun tahu nang mengenal sidin, sidin tahu aja sudah, kita pahami sudah, kita mairit dari rabung, dari akar. Jadi nang hanyar mandangar nyaman, oh nyaman banar sakalinya belajar nang kaya ini nih. Kada ngalih kada orang belajar makrifat nih. Pian bila inya tinggal bila paham ya, ya sudah. Ma bila kada paham lalu ngalih, hanya paham dulu. Tapi insya Allah paham. Karena kita mulai rabung, orang tu mulai akar. Nah, jadi Pak Bu tidak sah salat. Maksud salat di sini Pak Bu diri. Hakikat salat itu diri. Nah, jadi diri itu inya bersahadat, inya puasa, inya sembahyang dan lain kada, kada. Di sini disebutkan kada sah. Nah, la yasihu illa salata illa bimaqrifatillah. Tidak sah salat seseorang kecuali makrifat kepada aku, kata Allah. Yang dimaksud makrifat itu mengenal. Yang dimaksud nah, apa nang dikenal? Ayo kita ambil jalan atas, mengenal wujud Allah, atau bahasanya mengenal wujud Allah atau diri Allah atau zat Allah yang berkenampakan pada diri. Ya, bahasa nyamannya kan kayak sudah mengenal adanya sifat Allah yang berkenyataan pada diri pian. Itu paling mudah memaham sudah. Buai, mengenal sifat Allah yang berkenyataan pada diri pian. Mbah kada kawa jelas kami ini pun paham kada paham jelas pian kawa mengenal sifat, mengenal kenyataan sifat Allah yang pada diri pian. Misalnya kudrat ada kada di awak pian, Cil? Ada ilmu, hayat, samak, basar, kalam. Itu cil sifatnya Allah, tajalinya kepada roh pian. Nah, roh, ya Allah, sifat tujuh tadi cil kesimpulan hayat. Sifat, makanya bahasa orang takluknya kudrat kepada hayat. Pokoknya habis dah sifat basar ke hayat, ya kada hayat kalau pian melihat, ya kada samak pian kalau melihat. Nah, ya Allah, ya samak kah, basar kah, kalam kah, kadirun kah, muridun kah, munnya kada hayat kalau pian. Nah, lalu kesimpulannya hayat Allah tadi tajali kepada roh pian. Tajali kepada roh pian. Arti tajali itu cil berkenampakan atau baalih aja, nah bahasa kita baalih. Ini baalih alih. Bilanya baras tutuk baalih jadi galapung. Galapung diulah wadai, baalih pulang jadi wadai. Dik baalih kalau pada batajali gitu. Napa jar batajali? Berkanampakan. Napa garang batajali? Berkanyataan. Bahasa kita kampung sudah baalih-alih. Ranai. Kadada pang kila di kitab tu baalih-alih. Ulun nah supaya kita paham. Bulih, makanya ada Quran, ada hadis, ada ijma ulama, ada kias. Nah, cilai. Jadi cilai nang kita ni cilai arti mengenal wujudnya Allah, bukan wujud Allah nang bacungkung lain, mengenal wujud Allah, mengenal adanya Allah yang berkenyataan, maksudnya mengenal sifat-sifat Allah yang berkenyataan pada diri pian. Membaca kada berkenyataan sifat Allah nang sifat tujuh tadi cilai berkenyataan di wadah pian. Bernyataan banar, bahasa kasar sifat tujuh tu mana jadi awak pian. Karena zat ingin dikenal lalu berupa menjadi sifat. Itu bahasa jelasnya nih, bahasa tertinggi sedikit dah. Ayo cil, berkenyataan kada mun pian cilai kada mengenal di sini nah. Kada makrifat ngarannya, arti makrifat ini mengenal, maminandui. Ayo maminandui, amun kaya itu ja tadua ja, ay sabar dahulunya, ayo dahulu bawah ni kan ada nang dipinandui, ada nang maminandui dahulu sudah bapicik, kada bahurup kada basuara ranai, yang mun handak jua nih, sabar lo bapak-bapak, kita main bawah dahulu, gampang main atas tu lo gugur. Kita bagi dua ya, kalau untuk ibu-ibu kur, mun ibu bini paham pian nyaman, cilai nyaman, pian bujuran cilai, ini hadis Nabi, mun pian kada mengenal sifat-sifat Allah atau adanya Allah nang berkenyataan pada diri pian, jangan tersinggung pian nah, sambahyang pian ditulak, sahadat pian ditulak, punya apapun nang pian gawi ditulak, pada mana ditulak Tuhan sarik. Nah, tadua nih. Bujuran cilai mana sambahyang pian ditulak, sarik pulang Tuhan. Pertama taakui, kedua menyekutukan Tuhan. Kada sarik lah Tuhan. Kan, pokoknya aja aku sambahyang jar. Nah, tiwas. Kada belajar. Ai memang hukum tiwas kaya. Kada kawa lagi di sini, tiwas. Kada mengenal aku aja Tuhan, maka ikam kuciptakan untuk mengenal aku. Kenapa ikam kada mengenal aku? Nah, jangan tersinggung cilai, pian bisi tuh. Supan kita kada kenal Tuhan. Mambari supan. Ya Allah ya Tuhanku hari-hari ini, tapi kada kenal supan, kada kali supan lagi sarik Tuhan. Jadi cilai arti makrifat tidak sah salatnya kita. Bukan ulun menyambat pian, ulun jua kada sah salat. Maksud salat di sini dari syahadat rukun Islam lah. Kada sah itu cilai, jangan tersinggung pian. Mun kita kada mengenal wujudnya Allah atau sifat-sifat Allah nang berkenyataan pada diri insan. Namun tak maca pian paham sabiji huruf gin pian paham. Berkenyataan kada sifat-sifat Allah di awak berataan nih. Seperti kudrat. Pian kawa lo bagarak cil? Apa kada bagarak? Bauling pian ni bujuran cil kawa bagarak pian tu karena kudrat tadi, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, itulah kenyataan Allah. Nah, lalu nang lima kenyataan Allah banyata pulang inya cilai kepada roh pian. Nah, roh tadi cilai banyata pulang ka napas pian. Banapas dah pian hari-hari. Hu Allah, han, taka situ jua buliknya. Kalau awak ni kawa bagarak, kawa sembahyang, bila pian kada pinandu di situ, ditulak. Nggak bisa sudah nah. Nggak bisa sudah ditulak. Mana cicak ditulak aja kada apa-apa nih, mana tulak sarik sidin pulang. Hah? Mana ditulak, mana dimamai, sarabanya tipang sudah. Han, bahasa kita kaya apa ya bahasa itu ditulak. Ya Allah, bujuran lah. Bujuran cilai. Jadi kita cilai malam ini gin pian nang hanyar kah, nang lawas kah, apalagi nang lawas. Makin nyaman tinggal nang, oh iya, iya sudah. Jaka bahasa kalua tu yes, yes, karena jujur jua kaya yes nih. Ah, nyamannya nih bujuran lah. Kita ini cilai kenyataan wujudnya Allah. Yang dimaksud wujudnya Allah itu adanya Allah. Yang dimaksud adanya Allah cilai tekalakin ya Rasulullah. Kita cilai karam kepada Rasulullah selesai. Mun handak bari tinggian kita kada bisi diri nah ada di wujudnya Rasulullah. Masuk ka liang lahat wujud Rasulullah ni nah. Ada kalo fotokopian pian ulun kirim nih. Terakhir di sini nah. Membuat jenazah ka liang lahat nurun ala nurin sayyidil wujud Rasulullah. Kita karam di situ sebenarnya kita ni kada bisi diri. Barang siapa mengenal dirinya nang kadada terkena Tuhan nang bersifat ada, adanya Tuhan di Muhammad. Muhammad tu sayyidil wujud Rasulullah, masuk ka liang lahat sayyidil wujud Rasulullah nih. Tuhan gin manangis, wujud sidin lah masuk. Jadi mengaji kita alhamdulillah dari Buayan sampai ka Liang Lahat dah diirit. Nang masuk ni Sayyidil Wujud dah sanak banar. Kadanya pian nah masuk. Umamu Sayyidil Wujud Rasulullah, ya Allah. Purun lah bumi mengapit. Makanya mun ini marah kaya.